Masalah peue filem Walid, ha? Pertama ilée, tanyoe hana tatu'oh ho tujuan ureuëng peugét filem nyan. Teuntée meukalon dari narasi-narasi yang dikembangkan inan, mungkin na menyindir amaliyah sebahagian kalangan-kalangan ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah. Itanyoe posisi hana tapeusalah 100% dan hana tapeubeutôi 100%. Karena na cit kadang-kadang sebahagian tanyoe nyang ghulu kheun berlebihan. Lam agama tanyoe, persoalan tabarruk nyoe na dalil, walau na sebahagian ulama, sebagai contoh miseu, Ibnul Qayyim atau Al-Jauzi, alian Zalom Ibnu Rajab Al-Hambali dari kalangan Hanabilah, ureuëng nyan memang geuingkari masalah tabarruk dengan asar salihin. Tapi kebanyakan mayoritas ulama membenarkan tabarruk bi asari salihin, dengan bekas ureuëng saleh. Ha, termasuk tabarruk dengan ie geurah jaroe gurée. Cuman yang digambarkan dalam filem tersebut mungkin agak sedikit berlebihan, na mengkultuskan sosok yang dijadikan tuan guru inan. Nyoe hana. Sebenarnya meunyoe ureuëng nyang dari kalangan nyang beutôi, hana mengkultuskan diri. Mandum ureuëng nyan tawadhu. Gurée-gurée tanyoe, gurée-gurée awai, ulama-ulama awai, hana galak, hana seunang gobnyan ketika dipujoe berlebihan. Jadi, digambarkan lam filem nyan seakan-akan menggambarkan bahwa karakter para ulama nyang keu lagée lam filem nyan. Sebenarnya nyan filem nyan killing karakter nyan, membunuh karakter sosok ulama yang seakan-akan digambarkan di masyarakat awam yang hana pernah dekat dengan ulama. Begitulah hakikatnya orang-orang bersurban. Begitulah hakikatnya orang yang sudah dijadikan sebagai ulama panutan. Nah, padahai hana mandum beutôi na. Jadi persoalan tanyoe tabarruk nyan terserah tanyoe, meunyoe tayakini nyan bermanfaat dan hana bisa syirik, selama tanyoe tayakini bahwa yang memberi keberkahan Allah. Nyan hanya benda, yang beri keberkahan Allah, nyan hanya wasilah media.